Dzień dobry, witajcie. Patrzcie, jak mamy pięknie. Dzień powoli się kończy. Przygotowaliśmy wszystko. Tam mamy przygotowane pole antyczne pod taki fajny temacik. Doszukiwanie skarbu na różnych aktywnościach. To już za niedługo. A tutaj mamy małą cewkę Manticora. Ustawienia po kolei i lecimy z nowym teścikiem. Multi normal 2 tony, z tym, że narastająco. Jeden jest od 1 do 3 jako żelazo, stabilizator wyłączony, to jest najważniejsze. Mój układ customowy, jeden z układów, który stosuje all metal, reaktywność 6, grunt taki się dostroił, jesteśmy na śledzeniu. O, cyk, tracking on. Wybierzemy sobie kanał wolny, 9, all terrain 25. I co? Lecimy. Cel numer 1, pierwsza boratynka. Cel numer 2. Mamy czułość 25, jak słyszycie, spokojnie. Cel numer 3, spróbujemy boosta. Boost nie pomaga, lecimy dalej. Pierwszy z denarków, bardzo ładnie. Drugi z denarków również bardzo fajnie. Ostatni na 13 cm, jak najbardziej do kopania. Wchodzimy w kopiejki, do kopania. Druga głębsza do kopania. Trzecia chyba na 25 cm. Mała cewka sobie daje spokojnie radę z nim. I teraz Rzymek będzie pierwszy problematyczny. Kurde, bateria mi pada. Raczej nie do kopania. Może po obejściu. No gdzieś byś nas może zatrzymało, ale ja nie zaliczam. Za to głębszy wszedł. Teraz najgłębszy. Czyli 25 cm do kopania. Pierwszy ze skarbów. Drugi ze skarbów. Cisza. No i mamy teraz trojaczki. Pierwszy trojaczek. Ładnie sygnalizowany, ładnie rysowany. Drugi z trojaczków. Już na skali troszeczkę uciekł w dół, ale do kopania. I ostatni, najgłębszy. Zupełnie inne ID. Ucieka w prawo. I teraz denarki węgierskie. Do kopania. Kolejny również. Patrzcie się, jak ładnie uciekł do dołu. I najgłębszy. Również bez problemu. Pierwszy maskowany cel. Szóstak bez problemu. Jadzia bez problemu. Tutaj to żelazo tu jest jeszcze jedno, znacznik jest zarośnięty. Bez problemu. Kolejny maskowany cel. Jest zdecydowanie lepiej niż w Equinoxie na małej cewce. Bajka. Pięknie widzimy 3 cele, jedno żelazo, kolor. Siekaniec bez problemu. Żelazo z dziurą. Tak się rysuje. Kopieczka. A tutaj mamy obrączkę głęboką, bo 25 do 7 cm już będzie. No, zaskoczyło mnie to. 28 locik monet, dość mocno maskowany, bez problemu. I tutaj przy koksie, przy żelazie 5-groszówka. I teraz 30 cm jadzia, nie ma jej. No niestety
Nie może jej być teoretycznie przy takiej cewce, ale pokażę Wam ciekawostkę. Tutaj mamy pół kilograma srebra, prawidłowe ID i pokazuje to. Jak? Nie wiem. Tam już mamy księżyc, pogoda piękna. Nie wiem, jak idą u Was poszukiwania, ale no my z Asią kopiemy praktycznie co tydzień, a czasami 2 razy w tygodniu. Ostatnimi czasy z dużymi sukcesami. A, jeszcze test sapera. Czy przejdzie? Bez problemu. Czyli możemy po skarbie przejść jak najbardziej. Zasygnalizuję często, gęsto takie sytuacje wyglądają w ten sposób, że damy to troszeczkę tak, że niestety przechodzimy, daje nam do gruntu, do żelaza i tak dalej, tak dalej. Jeżeli chodzi o Manticora, bardzo dobrze sobie radzi na jednej, drugiej cewce. Ta ceweczka M8 5,5 na bodajże 8 cali. Nie wiem, czy jest już w sprzedaży. Ja już ją wałkuję od dłuższego czasu. Bardzo fajnie sobie radzi. Właściwie ona jest przeznaczona, jak dla mnie, przede wszystkim do celi takich. Tu mamy małe złotko. Bardzo głęboko, jak na tą cewkę ona ją pokazuje. A w momencie, kiedy wybierzemy program, który jest przeznaczony do tego typu rzeczy, podniosłem już około 4-5 cm, dalej jest sygnał. Po spunktowaniu bajeczka. Obejrzyjcie sobie filmy, jak inne wykrywacze sobie radzą z tym celem, albo jak sobie z nim nie radzą. No i cóż, o, tak mamy ładnie, za chwileczkę będzie zachód słońca piękny. Zabierałem się do linii Hind dzisiaj, nawet kilkukrotnie nagrywałem, ale jakoś Wam jeszcze tego nie pokażę. Jeszcze Was potrzymam troszeczkę w niepewności, jak sobie poradził Manticore z tymi najtrudniejszymi celami. Oczywiście na średniej cewce, no dużą już też mamy, więc może będzie najwyższy czas ją też zademonstrować. W każdym bądź razie to ta ceweczka, ten wykrywacz, jak widzieliście, jak słyszeliście, jak na małą cewkę, całkiem fajnie sobie poradziła. Trochę mnie martwi ten Rzymek z 10. Może bym go gdzieś wyhaczył, ale tak idąc przed siebie nie miałbym go. Ale parę celi pozytywnie zaskoczyło. Bardzo dobrze sobie poradził ten wykrywacz z małą cewką na tej pierwszej linii. A to, co mnie bardzo, bardzo ciekawi, nie wiem, jak to zrobili, ale działa to zdecydowanie lepiej niż w Equinoxie 6, jeżeli chodzi o cele maskowane żelazem. Tamta była jakby czulsza na drobnicę, a ta sobie lepiej radzi z maskowanymi celami. Mam tutaj taki iron teścik, który jeszcze chyba raz tylko był nagrywany. Tutaj jest cała linia iron testowa, na stałe zakopana. Taki jeden fajny kawałeczek, plus testy 3D, które już były robione z tą ceweczką, oczywiście do celów prywatnych. No robi robotę, co Wam powiem. Czy to jest cewka dla każdego, czy jest potrzebna? Według mnie jedynie dla kogoś, kto ma miejsca z mega dużą ilością żelaza, z mega mikrokolorami. Może wtedy próbować stosować. Tyle. Zapraszamy na kolejne testy, na kolejne filmy z takiej oto pięknej scenerii, z takiego wspaniałego, przecudownego pola testowego i z takiego kawałka antycznego pola, gdzie będziemy robić wszelkiego rodzaju przeróżne doświadczenia, a może i nawet takie szkolenia. Tak, to nazwijmy szkoleniami. Zapraszam.